Baik. Ini macam keluarga saya. Kami adik-beradik 8 orang, 2 saja perempuan. Bila bapa saya meninggal, keluarga saya dipanggil semua, dibuatkan, dijangkalah kamu sebagai perempuan dapat sekian, sikit pada kami. Ya, memang. Dan, jadi abang yang tua tu minta tanyalah. Jadi dia orang bermusyawarah, pergi ke pejabat dan semua adik-beradik lelaki-lelaki saya mengatakan kita bagi sama rata je. Macam mana yang saya dah terima kami dua perempuan ni? Ya, yang pasti yang pertama perempuan memang tadi pada surah yang keempat ayat 11, lidzakari mithlu hadzil unthayain. Bagi anak lelaki dapat 2 bahagian daripada anak perempuan. Betul tak? Jadi maknanya lelaki dapat 2 bahagian, perempuan dapat 1 bahagian. Itu memang ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kebahagiaan anda berapa? Misalnya anda dapat 1/3. Yang lelaki nanti berbeza-beza, misalnya dapat katakanlah 2/6 ya. Misalnya begitu, double daripada anda. Anda dapat 1/4, mereka dapat double daripada 1/4 kan. Lalu setelah itu ambillah anda punya bagian tu. Katakanlah tadi 1/4 anda punya bagian. Ambillah bagian anda, berdua tadi. Kemudian yang lelaki yang lain, mereka punya bahagian masing-masing. Baik. Nah, kemudian setelah itu mereka katakanlah yang lelaki tadi 4 orang berittifaq, bermusyawarah di antara mereka, bagaimana kalau kita berempat ni bagian kita masing-masing kita bagilah kepada keluar adik kita yang perempuan tadi 2 orang sebab mereka memerlukan. Tapi tidak mestinya, tidak semestinya yang 4 orang itu harus sama rata membaginya. Karena keperluan mereka berlainan kan? Betul tak? Katakanlah anak yang sulung punya anak 8. Okey, abang yang nombor 2 punya anak 4. Abang yang ketiga 2, abang yang keempat tak ada anak. Takkan akan sama. Okey, abang yang pertama sudah punya rumah. Yang lain misalnya belum punya rumah. Misalnya kan? Yang lain anak-anaknya sedang memerlukan perbelanjaan untuk sekolah. Takkan bersama rata. Jadi masing-masing ada bahagiannya kalau mereka bersetuju untuk membagi, mengeluarkan dari bahagian mereka, sama ada nak sama-sama atau tidak isal-tudam, maka itu kebaikan bagi mereka. Tetapi yang perempuan tadi tidak pula diajak, you two mesti ikut bersama untuk kita bagi sama rata. Tak, dia tidak boleh. Dia tetap harus mengikut faraid. Setelah itu kalau anda nak memberikan, maka itu kebaikan bagi anda dan tidak boleh di-sharing dengan orang lain pahalanya. Kecuali kalau orang lain menggalakkan anda untuk membantu di antara adik-beradik yang sangat memerlukan. Ketika itu orang yang mendorongnya, dan sudah disebut hadisnya pada minggu yang lalu, barang siapa yang menunjukkan seseorang pada kebaikan, maka baginya pahala seperti mana pahala orang yang mengerjakannya tanpa dikurangnya sedikit pun. Jadi maknanya, kesimpulannya, bagikan dahulu mengikut faraid di atas kertas sekalipun. Setelah itu kalau nak membagi misalnya kepada orang lain, maka itu kebaikan baginya, walaupun itu sudah misalnya mengikuti ke pejabat tanah, whatever pejabat lah. Setakat yang saya tahu, masing-masing hendaknya dibagi haknya sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kena ada warning dari Allah Subhanahu wa taala supaya membahagikan mengikut ketetapan Allah. Kalau tidak, bila itu dirubah, maka seolah-olah kita tidak menyetujui apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau anda rujuk balik pada surah yang keempat ayat yang ke 11 tadi ya. Okey, ayat 11 dan 12. Okey. Anda perhatikan di hujung ayat yang ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariidatan minallah innallaha kana aliman hakiman. Di hujung ayat ya. Sudah jumpa? Baik. Tentang terjemahannya ya. Terjemahannya di sini Allah menyatakan tentang orang-orang tuamu dan anak-anakmu, kamu tidak mengetahui siapakah di antara mereka yang lebih dekat atau banyak manfaatnya kepada kamu setelah kamu meninggal dunia. Ini adalah ketetapan bagi Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Bapa kamu, anak kamu tidak tahu mana yang paling sesuai, bagaimana cara pembahagian harta itu. Jadi Allah lah yang menetapkannya. Okey, dan ia merupakan faridatan minallah, satu kefarduan
sesuatu yang ditetapkan, yang difardukan dari Allah Subhanahu wa taala dan tidak boleh dirubah. Okey, kerana ia sesuatu yang qat'i, yang pasti dan tetap. Lalu untuk menyatakan satu kefarduan, di hujung ayat Allah menyebutkan dua sifatnya, yaitu aliman hakima. Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui manakah yang memberi manfaat, undang-undang manakah yang paling memberi manfaat kepada hamba-hambanya. Dan Allah Maha mengetahui kenapa yang satu dapat sekian, yang lain dapat sekian, kenapa berbeza. Allah Maha mengetahui. Dan seorang mukmin tidak akan bertanya, sami'na wa ata'na saja. Kemudian hakim, Allah itu Maha bijaksana. Dalam undang-undang dan ketetapan Allah tidak ada kezaliman berasaskan kepada keadilan. Adakah yang lebih adil daripada Allah? Tidak ada. So, kenapa kita harus merubahnya? Walaupun misalnya ada orang, kami semuanya sudah bersetuju, isunya bukan you all setuju atau tidak setuju, tapi ikuti dahulu apa yang ditetapkan oleh Allah. Kalau kita mengatakan kami sudah bersetuju, saya bimbang ketetapan Allah itu tidak sesuai dengan kita. Persetujuan kita bersama itu mengatasi ketetapan Allah. Itu sangat bahaya. Jadi sekali lagi, ikuti dahulu ketetapan Allah, barulah kalau anda nak buat baik, buatlah baik. Nah, ya itu tadi disebut hibah. Terserah, hibah itu terserah kepada dia. Itu hak dia, ya. Hibah itu dia mau sama rata ke, mau apa, yang satu rata, yang satu tidak rata, itu terserah kepada dia, itu hak dia. Namun mesti dibagi tahu alasan-alasannya. Sebab faraid itu hanya diaplikasikan selepas mati. Taib.